Dok, apakah asap rokok menyebabkan si kecil jadi gampang batuk? Paparan asap rokok sangat mengganggu. Ini adalah dampak asap rokok terhadap paru-paru si kecil. Paru-paru terdiri dari pipa trakea, cabang bronkus, dan gelembung-gelembung alveolus. Dinding alveolus ini dikelilingi oleh pembuluh darah kecil. Terjadi pertukaran oksigen dan karbon dioksida antara alveolus dan pembuluh darah kecil. Di saluran pernafasan terdapat rambut-rambut halus yang bergerak, berfungsi untuk melancarkan pergerakan lendir dan mencegah kotoran atau kuman menempel ke dalam dinding-dinding saluran pernafasan. Pada anak yang terpapar asap rokok akan memiliki paru-paru yang berbeda. Zat toksik dari asap rokok akan merusak rambut halus sehingga pembersihan lendir akan terganggu dan kuman-kuman akan mudah menempel dan sangat susah untuk dikeluarkan. Akibatnya kuman-kuman akan bertambah dan membelah diri menjadi lebih banyak, mengakibatkan anak untuk mudah batuk dan terjadi infeksi bronkitis yang berulang. Yuk mama papa, cegah dan hindari paparan asap rokok dari si kecil.